ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯝꯔꯤꯒ ꯃꯧꯗ꯭ꯔꯥꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯂꯣꯏꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯤꯠꯁꯅ ꯇꯔꯨꯛ ꯄꯥꯟꯕ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯕꯥꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯌꯣꯡꯖꯥꯎꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯝꯄꯥꯛꯇꯨꯝ ꯁꯠꯄ ꯍꯩꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯆꯩꯔꯛꯇ ꯌꯦꯝꯄꯥꯛꯇꯨꯝ ꯁꯠꯄ ꯍꯩꯔꯤꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯁꯤꯕꯨ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯌꯦꯝꯄꯥꯛ ꯇꯨꯝꯁꯠ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯇꯝꯊꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯦꯝꯄꯥꯛ ꯇꯨꯝꯁꯠ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯕꯨ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯅꯤ ꯆꯥꯎ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯗꯣ ꯑꯣ ꯈꯣꯡꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯃꯨꯛꯈꯠꯂꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯌꯣꯝꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯂꯤꯁꯥꯡ ꯄꯥꯏꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯒꯗꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯣ ꯈꯣꯖꯤꯜ ꯈꯨꯅꯥꯟꯊꯣꯛ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯂꯤꯁꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯐꯠꯇꯕꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯂꯤꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯪ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯁꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔ ꯆꯤꯡꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏ ꯎꯔꯥꯎ ꯊꯔꯥꯎꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯕꯅꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯅꯕ ꯁꯥ ꯃꯌꯣꯡ ꯌꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯥꯎ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯉꯝꯂꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯥ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯇꯨꯁꯣꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯉꯝꯕꯅ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯁꯋꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯤ ꯄꯥꯟꯕꯗꯁꯨ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯣꯏꯕ ꯄ꯭ꯔꯤꯛ ꯁꯣꯜꯂꯛꯂꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯁꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯝꯊꯈ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯈꯔ ꯆꯞꯁꯤꯜꯂꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯇꯨꯝ ꯇꯣꯡꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏꯁꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯊꯛꯇ ꯕꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯏ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯂꯤꯁꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯐꯠꯇꯕꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯦꯝ ꯀꯊꯥꯏꯅꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯅꯣꯛꯇꯅ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯧꯒꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯄꯨꯔꯦꯟꯈꯣꯜꯒꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯔꯥ ꯇꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯆꯦꯟꯊꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯊꯣꯛꯂꯤ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯏꯈꯦꯡꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯃꯊꯃꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯁꯤꯡꯂꯤ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤꯗ ꯁꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯐꯪꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯀꯟ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯌꯥꯖꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯧꯁꯥꯟꯕꯤꯔꯕꯣꯏ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯂꯪꯄꯥꯅ ꯇꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯣ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯍꯪꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯃꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯁꯤꯡꯂꯤ ꯀꯌꯥ ꯀꯥꯞꯊꯣꯛꯅ ꯐꯨꯗꯣꯛꯂꯝꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯖꯔ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯏꯈꯦꯡ ꯋꯥꯔꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯐꯥꯔꯦ ꯃꯅꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯊꯕꯛ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯁꯤꯡꯂꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯀꯌꯥ ꯐꯨꯗꯣꯛꯂꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯦ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯅꯪꯅ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯔꯕꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯕꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯒꯠꯂꯦꯗꯅ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯀꯣꯡꯒꯥꯏꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯤꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯤ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯏꯊꯤꯜ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦꯗ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯊꯛꯇ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯊꯥꯔꯣ ꯃꯔꯣ ꯑꯣꯟꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯗꯣ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯈ꯭ꯌꯥꯠ ꯁꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯥꯛ ꯌꯥꯏꯗ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯔꯤꯕ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯃꯀꯣꯏꯗꯨꯗꯒꯤ
Manigi masa saung sarap tayong miyoy pum na maghadok-lamlaga maghuhudok-lamlaga. Yang bada akibagi masak mong lauraba nong kansinglay olakli. Masagi mong mataw siyangatan. Siyangtrong sani. Atopa nong sabi singlay amadi atopa singlay singamanadi. Tang zilin gum chang jaw suyang jaw. Makong sumari-mari patar. Malang pana sida tao na maniya do malang pana sida tao na maniya do mafam masit hadok lamlaga hau na kong lamlaga tinulay mo mayamadugi marakta paikre mahaki masagi kusu wasi marang arang ba kusu kaya na fudok tang zilin gumi kukasina tang zilin gumi masung tang zilin gumi nung kancing laya ay na ulap ibasi Maki masinman maya sila mag-uwiso sang na song liba. Hek iyeng badadi tang zilin makong pan alang pala sida ising de iroy itawagong malang pala siba tao na sali. Angak pa ni. Koy na laybong nga sige akoy malang pala za koy na lay na pairam lagatin mo lay mo mayamar ka paisyen ka. Mani na lang ang laba nung kansing lay mong bataw ubada tinulay mo mayam di. Manigi mai kai da bu chang badi lai da na u da maning han urau tharau gan chena ba yauri mani malang pan pai ga masado mathek thing na maya du lao na ka sok la nong du la tia thak ong khan hau na kho nong khan sing lai khon je le la ko matam da mai kai ya goi da ang manong pu ba kaya lai ram bu su nong su tap na hai dor ni amam ba le shu sing adu gi marak ta pai shin la shu sing adu nong khol sing lai ni cha ba ho Mata masidan. Ang sabi singlay mga kisamda soraring itorili sang niyelamba tin mo fatta balay mo fatta bado. Ang sabi singlay bo tatok lamlag matun tanggat pa makay. Sien kay. Ato pa singlay sing busaga da bagi hat kada bagi hon anamba tin mo fatta balay mo fatta ba singa dusu loy na makandok kay. Yam nang libadi. Yam paktum sa paiba koyum tamtiba mahakadudi masiling na nalay. Sao sang labalay sa dugo malin lay may nam silaga hat kadabagi honari nong khol singlay do lay sa sige may kaitam na pai tharaki malang panataw na amuwa nong pubalay sil kaya charambari yang paktum sa pai ba koyum maduna ikhang khangaw na yang pak ado pairak iba nong khol singlay olaba manigi may kaitam na lang Mata masidi ikang kangauda mani maya lao na kasablaga langot liba yang paktum syatadu maya nung de yotsin ka umsyen kay pambay lerak tabatigi paktum syat pairamba fattabatin mo wadusu mafamasit hadok lamlagahan ka jara hanjan kiduna pungahang hangi mikopta pukaw kula somda tashin nuna pulap shupshin nuna fattabatin mo lay mo mayamado mikop asidagi lay kay nongkol singlay na Mai kay koy ni lay na pai mahang pai ro matamda mga kaya supudok na ambat na thalura ba mafam kudi mga kaya ni yele numit ki mga panglar koy na lay na pai ga maya law na katok laga haw na kong liba nong kol singlay nong saba singlay amade hingaw liba singlay kara do nong modula ti atak on khatlaga yeng li maya ka ang kapam lay sa su ha ka law na hawalagi Aduga, nong khol singlay na pai batubi asyom na tawgalon uli. Hingsabi arong lado na maki masyada nong khol singlay mga napusilak pa hangam drama may sak mafangbog makut ani drumamay do kanjelaga matong jara hanjan kida. Then mo fatta ba mayam do na hingsabi arong lagi masyado lak na pukaw ko lalong na tupchin ka. Makasyantura kiri. Angag pa akibat na talaba. Mawang matawa madalay ng bato. Manigi, tongahan ba saglo na maiba daw mahang tausan bibidi ulap lang matam masidat. Lanteng na bagfaw lanteng na dringa tinu fatta balay mo fatta ba singa. Manina ul ka nung kol singlay masakak ubada. Loy na magsara-jara hanjan kiba. Mata masida. Saura ba kayo kay jaw dusu. Laingam na mga kisa pura ba dusu. Mahagsu haurari. Masagi matuman kitlaga. Laingam upsilaga taraga lay beto madugi mai kai tamna sang silaga
ꯂꯥꯏꯉꯝꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕꯗꯨꯅ ꯅꯣꯝꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯦ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯍꯧꯔꯣ ꯍꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯝꯗ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯃꯂꯪ ꯄꯥꯟꯗ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯜꯂꯔꯦ ꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯇꯔꯥꯃꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯅꯤꯗ ꯃꯔꯨ ꯂꯣꯛꯅ ꯄꯨꯅꯦꯝꯖꯔꯤ ꯆꯥꯎ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯥꯃꯨ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯊꯥꯡꯅ ꯏꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯅꯤ ꯍꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯒꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯧꯖꯥꯟꯗꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯆꯍꯤ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒ ꯂꯣꯟꯗꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯛꯂꯕ ꯅꯣꯡꯈꯟ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯂꯥꯡꯑꯣꯟꯕ ꯉꯝꯕꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯏꯔꯥꯠ ꯊꯧꯅꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯠꯆꯒꯦ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯄꯨꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯈꯟ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯄꯨꯅꯦꯝꯖꯔꯤ ꯃꯅꯤꯅ ꯄꯟꯊꯧꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯁꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯣꯂꯨꯛꯄ ꯎꯠꯄꯤꯒꯅꯨ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯕꯗꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯅꯕꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯒꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯤ ꯀꯤꯔꯨꯒꯅꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯅ ꯆꯣꯛꯊꯅ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯄꯨꯛꯃꯦꯟ ꯄꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯝꯗ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯡ ꯑꯃꯅ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯁꯋꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏꯅꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯆꯥꯎ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯂꯥꯏ ꯁꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯣꯏꯅꯧ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯇꯞꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯊꯥꯡꯂꯒ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯈꯪ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯨꯡꯗꯨꯝ ꯆꯤꯡꯗꯨꯝ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯂꯛꯂꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯞꯂꯒ ꯈ꯭ꯔꯣꯛ ꯈ꯭ꯔꯣꯛ ꯅꯥꯈꯣꯛꯂꯤ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯄꯟꯈꯩ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯇꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯤꯕꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯊꯥꯒꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯕꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯆꯥ ꯁꯛꯂꯕ ꯃꯅꯤꯕꯨ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯃꯊꯧꯅꯥꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯛꯊꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯏꯀꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯡꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯔꯣꯡꯂꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯀꯗꯣꯔꯤꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯁꯥ ꯆꯥꯎ ꯁꯥꯡꯂꯕꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯍꯣꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯤꯠꯂꯤꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯔꯣꯏ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯧꯅ ꯒ꯭ꯔꯣ ꯒ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯏꯟꯊꯣꯛꯏ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯧꯅ ꯈꯣꯡꯖꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯒ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯁꯤꯕꯨ ꯀꯨꯐꯦꯠ ꯀꯥꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯟꯗꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯍꯤ ꯂꯤꯁꯥꯡꯁꯤꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯨꯔꯕ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯇꯝꯌꯥꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯏꯔꯣꯏ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯥꯜꯂꯕ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯣꯡꯖꯥꯎ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯔꯨꯛ ꯄꯥꯟꯕꯗꯣ ꯃꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯌꯥꯗꯨꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯁꯖꯤꯛ ꯍꯅꯧ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯕꯨꯜ ꯆꯕꯨꯜ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯤꯉꯝꯕꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡ ꯃꯅꯤ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯅꯄꯥ ꯁꯛꯂꯕ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯧꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯤꯃꯨꯡ ꯀꯨꯏꯁꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟ ꯄꯥꯡꯅ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯏꯌꯨꯝ ꯃꯨꯡꯕ ꯏꯔꯥꯟ ꯌꯥꯏꯗꯣ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯅ ꯆꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤ
ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯜꯋꯥꯏꯔꯒꯦꯗꯣ ꯅꯣꯡ ꯁꯥꯕ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏꯌꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯔꯛꯇ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏ 10 ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯈꯝꯁꯨ ꯅꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯌꯥꯠꯅꯨꯡꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯩ ꯄꯤꯔꯝꯂꯣ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯨꯝꯃꯣꯡꯕ ꯏꯔꯥꯟ ꯌꯥꯏꯗ ꯍꯜꯋꯥꯏꯔꯁꯤꯔꯣ ꯃꯅꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯉꯥꯏꯕꯤ ꯈꯣꯗꯣ ꯄꯟꯊꯧ ꯁꯛꯂꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨꯕꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯤꯟꯖꯒꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯤꯉꯝꯕꯅ ꯏꯁꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯕꯤ ꯈꯔ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯝꯕꯅꯤꯅ ꯄꯥꯈꯠꯇꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯄꯥ ꯁꯛꯂꯕ ꯑꯩꯅ ꯉꯛꯄꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯨꯔꯕ ꯀꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯏꯕ ꯃꯈꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯈꯣꯌꯨꯝꯒꯤ ꯂꯉꯣꯜ ꯂꯧꯔꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯁꯤꯃꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯈꯤꯕꯁꯤꯃꯨꯛ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯏꯁꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯄꯥ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯒꯤ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯍꯜꯋꯥꯏꯔꯒꯦꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯂꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯃꯤꯉꯝꯕꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯈꯣꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ 10 ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯁꯣꯛꯅꯔꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯑꯔꯣꯏ ꯑꯈꯝ ꯅꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯣꯜꯗꯅꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯗ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯍꯥ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯦꯟꯗꯥꯗꯒꯤ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯌꯥꯎꯅꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯍꯥ ꯈꯔ ꯈꯣꯜꯒꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂ ꯂꯨꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯍꯥ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯒ ꯍꯪꯂꯝꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯨꯁꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯁꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯒ ꯊꯣꯛꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯗꯨꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪꯒ ꯅꯪꯍꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯏꯃꯥ ꯈꯪꯗꯦꯅꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯉꯛꯄꯗꯤ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯅꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯨꯡ 3ꯒ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯈꯔ ꯂꯩꯔ ꯈꯨꯜꯂꯛꯁꯤꯗ ꯃꯔꯥꯡ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯨ ꯇꯥꯈꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯐꯥꯎ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗꯦꯅꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯪꯄꯥꯗ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯄꯥ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝꯒ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯇꯔꯪ ꯏꯆꯠ ꯆꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤꯔꯥ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯛꯄꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯈꯔ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯅ ꯊꯣꯡꯂꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯁꯤꯅ ꯈꯨꯔꯛꯃꯨꯛ ꯍꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯕ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯠꯇꯅ ꯊꯧꯁꯥꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯎꯠꯂꯤꯕ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯁꯤꯅ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯁꯥꯊꯨꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯊꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯨꯁꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯏꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯉꯣꯟꯗ
waram khara sinagi napa hek lakpaga nangna tamgadaban aina mangonda haibadi ngamlaro kari wano ima na babada haiba ngamlaroi hairiba sibo napa na yadabane thabak ama namana tauki kari thabak no ima mayai ka sidagi yot kitabu ama phumani madudagi laigi lairik ama aina lauthoki mayombidu tu sumi numidang sida ima akiba wa oibadi hairak lagano ayamna kiri ima natini magi bema nangna di madugi maramda khangba haunadi nangna laktringai matamda thokiba wari su kaya lairi lairik adugi mara ama imana ne nangna tongkhraba kanda aikhoi gi yungi mayai ka sida taurega laigi relek adu lokhoki adubu matamdu nang sumanglang nari haiduna nangbu hawdokpa sanglingaida nangbu potha halaga thoklaba matamda lairik adu lairamdaban masigi wasi nangna napada tamgadaban nama ainadi napagi mafamla tamlurabadi ai soiduna sai saragan nangna ne saudana ba phajana hairaga tammuko imagi bema mayombina hoida ima asigi bu waoina tauradana lairik togi bu babana kaidobagi sauduribano yengoni haidana lusina su masanu pi mayombi do wari sanaring zakongi tongsin panu do somtring ne hek asunga do lepagale mamit kado hanjanna mayombi sidi yengga mayombi do yengthokluda phibama do ubuda ima haidana la lusina ibema sungnang mu kaidorabagine asungna khulakpiye ai sa si laita phang khangdabadagi nakhoi nanakta laigi haiduna thoglakpan o phare adu nang sumna sanga I kholi haiduna khangalak phaidana somthing na lepaga lairam libadu kanana khangloidabanu haibane nangbo khulakpiye ai gi sa sida ingak samsida thauri gongoi hukselaga nakhoi gine inkhol matonda hauriba u pambi asiri yan tharaga pre hai sanarabadi nungaigada mali haida ingak hengak pamakai haidor mayombi ima haidana ma thak Lucina asungi mamai ku pangna thaje karina nang haibado imungda panba yaba wara do natai sadaba ngawra basungau iru supai nang hayeng mang nayumda satko yomasida ima isai khoini khak leja hogi mathong maram khangdabi oina tawrada nangna sase angau leina hobugum tawrene mamangi matamda nanga simna tawramdabani chalo kada lai chalo nangna maram oina isanu pise masase thagatkre asungado amit khana lusiri ngasiri mawung amani asungsi yomasida laibiroi haibegi matago makhong dam mek thilam prap thok mamang thong do hang dok thok Lucina ning sa ki sunu haidana mahaksu thok sarudi imagi bema sese ron thungdabi ame hek sangjapam lawdunu thamluba se isaga pakat takatana soidana siba tare se pakat kanu se angau bido mapau thokribu thoksera sen amuk khana sanghalo thong amukta lonje lukhigi haidana Lucy su thoraklaga mamang thongado phajana lonsingi asungado na karai set kribno karam thokribno haibu khangni Lucy sinasu makhoi khulgi khunjan nupa khara numidang wairam phauba achal ong tauna laikai khulak sida lairam baduda yai tambado soidana sathuk lamngani khalladana asungna thokribado mahang suhek thau sarudaba mama masado aki base kaufuknaba wari kaya suleidana sanarab asumna asungdo kamdaw mamai mamit alang seng ngango makai mahak sauna parak jomtreng tholak Lucy hoi gi thonga aluda mamai koina lairgi laira khulak ase pung 6 miwa kol minga kol tadi ta buhi kongmagi makol fawi yenda aduga mahak nang sai hai kiba sauraba Lucy hoi ingol maton sida hauriba u pambi adugi makhong tamna sangshin asumado asomna kamdo lairong lama di kangti yadun masanu pi yadu yu masida puraknaga thammana phagani haidro marai yet langamna hoima paba
Ha, khulakpi gi manak ta laibada aduk yamna singnari badu kari su aswayngam yawrom loi ai khoi gi nak ta laibada gi di ama khoi gi yum da laibana yamna phagani adu gi sarupudine sak adu thiro namong nu pisu masa singa sidi sak lami haida nga sadi gi haira adu ga ni ima khoi ne yamna marai turai tawna dana ima ga baba ga khana ga dabagi sarupudi ai hayeng hek shatlaga ichanu pidu lawrugi hoi bung adumna tawro hausikti yai tambatu sadokre haibra kaino haibani ngasai ni pa khara yomthong khuding sang na yana khalo ka ingho sangbalda kari leiri baki haidna thirambal hairam ni batu de khangde daima tamma ngamana teda amai ba tole ne hek haiba sunat tabani kamaina sathukrino mathong khangmanati shirabasu yare khanbakang shirabasu yare khanba makhoi khara laklaga gol samago yeng libadu kari goirabanu khangdine aide nangsu pangkhre de hibungo misi mina toy khibaduda inkhol masidaga asiba haksang tabra hayun yengam libani karino ason thok pai masisu haidan makhoi mama masadasu ngang asomna asungado uwaduda yongomna maki tayong miyoy bagi saktamadu thadok lamnaga makhong hulan tap na pagka tasiyang na asung asi yai tambadu ongnaruban maki masasida aduna tayong miyoy bagi wakalado khajik kauto apuna ba mangum pugum tawraban uwadugi matol tamna kakatkat uwadugi matol sida usa sawa amada lepni haire laimai tam singne yengte adugi ikhang he khangauda phallaw uthak adomdi laimai tamna asungado songthakre bo lawba aho makhola mati tabi lucia madi mayombi nasu thongala sumdabi sumali haina mama amashado haini lucina akirunuda kanana khangani gi usa tek tharak lamasu yai adugi sarupudine se sak sa thosi haidan mama masadu su sakadu sana laya saur hu saudo gi makhongda makhong mukul pung phai he phaido hu makai asungado phibam sadan mare ga sangna tingthokla mamit ani ga phan songthokna ikheng nai mutan siraga lei namidangi matamasida hidak ngaubani pa khara masu yai tammadu sathukre adan khanda khalladun thorak nari boy makhoi mangan hai taw amang hai khoi na namidang sida yamna thengna langmudi tawsi ngarang dagini yai tamba sathukri basi adu amuk saphong lapsu tangba ngamde hera nipa thokta banangna pungki da hekida ngasiri namidang sida sei ikhutna pai ba mainam se ai khoi manga musu pai ri dana masi pai ga lairak kulaksin batung sakada lai fataba hoigada kunsidagi maijina hoi launa hoidokraga kunjilladumna hoi khibada kara idigi yai tamba amuk ana sapong lakpa ngamgada banan amana mo hari era aitau nang yuwa sidi ai ki dum ki salai ko ai khoi se hidak su khara ngauru re yum da hanjelaga potha bana di pha karigomba imang ne ek sapting ting na liapaga lairam labati ai khoi tuni se sien ba sungam da gum tau hairum ha hairan ngai makhoi manga asin lak ibasi atai karai danati khogi khundon da laiba lampak lining thobi sangle lairiba maikaya somni lak adu ikhang he khangauda makhoi ki mamangda karigomba sapam songong sedadi khangdabam phat launa samaga satkibado maibu imanga laduna haipet una hoboi salambadi saple ning manga sing haujikido karino ita yongune asai sidani to ba chamkribada aisu khallibani ne lai oiriba jala balakanuda karai gi lai aina khanbadadi ai tammaga do oiramgani da ha noknai makoy lagi basi mamangi matamda lan mai yumpham haidana laikhiba yumpham adugi mapa thonggal mapa dun tuwa chammaga chathi hai la noi ai ga hida thangmina rabaswai ri kaya ngau banati to lining thaugi laibong asida
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯔꯨꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯥꯟꯕꯒꯗꯣ ꯇꯣꯛꯁꯤꯀꯣ ꯏꯃꯥꯡꯗ ꯁꯝꯃ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨꯗꯤ ꯎꯁꯤꯠꯄꯤꯗꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯎ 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 ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯃꯉꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯩꯕꯨꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯋꯥꯡꯊ꯭ꯔꯪ ꯋꯥꯡꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯈꯥ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯈꯥꯛꯄ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯨ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯗꯥꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯉꯥꯊꯔꯒ ꯃꯩꯕꯨꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯌꯨꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯐꯨꯕ ꯇꯧ ꯏꯁꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯇꯥꯎꯁꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯤꯁꯥꯁꯨ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯥꯈꯠꯂꯔꯣꯏꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅꯀꯣ ꯍꯥꯏ ꯋꯥ ꯋꯥꯒ ꯅꯣꯛꯅꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯈꯪꯉꯦ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯣꯡ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎꯗꯣ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡ ꯈꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯐꯪꯏ ꯏꯊꯥꯎ ꯉꯁꯥꯏꯉꯣꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯗꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡ ꯈꯥꯛꯂꯛꯏꯅꯦ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯒꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯁꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯗꯣ ꯃꯔꯩ ꯇꯨꯔꯩ ꯇꯧꯅꯔꯤꯉꯩ ꯁꯔꯛꯇ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯜꯂꯣꯏ ꯂꯝꯄꯥꯛꯁꯤꯗ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯍꯟꯖꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯇꯛꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯆꯩꯁꯨ ꯄꯥꯏꯕ ꯄꯨꯛꯅ ꯄꯨꯡꯉꯧ ꯉꯧꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯍꯪꯀꯠ ꯂꯟꯗꯥ ꯈꯥꯋꯥꯡ ꯐꯩꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯗꯨꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯥꯏ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯇꯨ 아드 한우와 ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯁꯤꯌꯨ 하이든 까림까 타이는 들어간가 아마나무 하이 시부 야이땀만나가 핫바닥이 타와이가도 톡드는 땀내리바 가이도라는 아마나무 하이래 이따 하이디 라이봉 시계 라이닝 더우 사포엉락바도 말이다 하이 가나나 하이브노 아이코이 샷나비자디 시금나 라이봉가 사드나 이라 타우니바시 가야 따우다번 마이테이 마사 마요 돌렌 하이브두나 락라가 아이코이다 아쉬움니 이라 타우니바도 담비바기 와니 아이디 따싱나 라이시 모알라우디 고 하이는 라우 오라우다라 아두고 마코이기 마망다 락나 샷라가 아할라드나 섹슈 바이드나 샷리바디데도 막리비 마담마시리 이강강오나 ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯂꯥꯏ ꯃꯋꯥꯂꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯍꯥꯏꯔꯣꯝ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯣꯝꯃꯛꯎꯔꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯇꯝꯅꯕꯒ ꯁꯥꯒꯅꯨ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯟꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯇꯥꯟꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯆꯤꯜꯂꯗ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯡꯗ ꯊꯛꯏꯕ ꯃꯌꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯝꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯈꯨꯜꯕ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯞꯅ ꯁꯪꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯁꯥꯅꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯤꯁꯥꯗꯅ ꯅꯤꯁꯥ ꯉꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯪꯕꯤꯗꯅ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯥꯇꯩ ꯄꯨꯇꯩ ꯆꯥꯗꯕ ꯈꯣꯟꯊꯥ ꯂꯣꯛꯇꯥ ꯊꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯣ ꯁꯞ ꯂꯤꯠꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ 이강 강하고는 말랑 빠는데 쨍망 어이 망크레네 하이 마이볼 용에 담람마도 막 콜라드는 빠이 그놈이 틸래 거이 에이 레이진 해 어이 람박 마타이다 자시 아사이디게 라이금시 라이암나 땀네 에이 거이 망아 쇼리고 까리기 기게다바나 하이 마쿠타 마이남가도 빠이 람박 마타이돔다 lai talrosi haibagi mata pre haina masin da su urau thraugan akam pet wahai kaya gang ne lau khong na la ikhang khangona makhoi mamang makta musin muwang thang wang masagol takato mukura thang sang pai maku yau da balai lip ga le makhoi manga do mamit ka do noi ni khudak tani sak puan han matam masih ikangang akak arau kaya asu thok lari akak arau kaya asu tawri khudakta
Nungsit ki mamang taan paisilak laga makoy mangagi mangakto. Lampak to gimasi edud tubat kakto. Mga kamasaga to kai ta. Makuna paira mo may bunga ka to. Kangaw na foot mulpan. May isang manati. Tamtira wala yay tambasi. Hana dagi saro kaya to hina tamtira. Ni haki matungda. Nunggi akha araw kaya to rambo. Amuk pag. Hana gi mataw ko. No dolatya thakta taru tha mga yen lairad. Ashom na kamdawri. Singung kula shomdan. Singung kula sida lairiba kunja singado. Mingam babu lakpa yam na wana ngay na drunay. Adugo hausi kaktida nung saba singlay ga loy na dra mingam badu kula sida tunglari. Kula sida laiba kunja miyam singa so haraw. Saba singlay amadi ato pa singlay karadasu amukhan ka. Ngasidi kula sida laiba may pungkone makimay tungda haraw nungay ba kimamidita. Tamasida ikang he kangawda makoy gisingong kula sida o gisida yadomdi kunjama tag kang ipa makay sili kunjadun minga mada pautawla minga masumadu tabda ngap makoy kuli sida ya somda sakmong menman tadaba mapamo mari panba karigo masakta mama leptunu kula somda onchinu lairi hayuda minga mana khalibadi Puril kul pukaw kula somda landaratun kudum jankiba miyoy ahongi mare wangba fatraba tenu fataba laimu fataba do oiram laganisi maki matung inaduna kongul liduna lag ibra hayuna do minga madun kanga adu asyeng makari oiriba no haibadi kanda jami amas numidang simu kula somda tokbi kragan mingam basibu hayun kam masaga yamna wana lan pamdigi halapni Tompok amadi atay kunja singadana mingam basibu tokranu hayun ka anu ikang kangawdan makoy kugi kunjila somdigi akiba konjil kayada hauna kulla somda onsin laushilak pagi makulsuta singai singadun kulla se tadok ne hek hankibagin toklirebasi mingam mana sawmai Aina lan pamdagi halakpada tinu fataba laimu fataba aigi kudung lidun inarak labasala isa sinaga waban aibo amok tadi tok lagi yeng mukida sawmaina kulakpa tok piragan laira mira sukhang dabadubu kulla sidadi maksang di sanglatri kunjilla somda laibagi wani dana pothabiro haksang suyamna soktana uri ahing nung soiba tomda kailan hamchalura si pothabiro hayna so mingam basibu tawal tawna pothala tasing na magkaribo oiba laglibasin kulla sida landagi hayna laglibra natragana kari marang kita mag laglibano haybido mingam basina di kangri tasing na hayra bada makoy kugi kunjilla sida laglibasi tinmu fataba laimu fataba sunat mingam basida karigumba amaka kangalagi haibagi matagom laglibani jamiyam singda aki tujunga piriban kangan gadriba bauna tragana kangan gadriba waram basina karino karano haibadudi kanana kangadari